Анне алли амӑшне больницӑна ӑсатнӑ эрне кӑна. Кил хуҫи халь Тимук, Ляман, вӑт ҫук. Ӗнене те сумалла, сурӑхне сӑнамалла, чӑх-чӗпне те памалла, пахчана шӑвармалла. Ҫухӑрать сысна ҫури, выҫӑпа, ейӳри. Лаҫӑра та эрне ҫук, кӳренсе вӗреттӗм ҫук. Таса мар савӑт-сапа, сахалтан та пӳрт купа. Ӗҫӗнче ҫӗрле киле, ашшӗ ҫӗрле килет. Апатне пӗҫермелле, ашшӗне ҫитермелле. Уйӑх иртрӗ ҫакӑнпех, кӗрмеҫсех, тӗлмеҫсех. Анне килчӗ сывалса, Тимук ячӗ сывласа. Халь пӳртре те ҫутӑра, сарнӑ вырӑн ӑшӑра. Ытарми анне алли, ҫак сана ҫулхи палли.